Where are you going to? Why are you following me? Where are you coming from? Go back to the house. No! Where are you going to? Look, I'm leaving. I'm leaving. No, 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 George, you can't leave me now. Please, you can't. See, I'm in love with you. I love you. You can't leave me now. Look, I'll come back for you, okay? But I have to just leave now, okay? JJ, I'm carrying your child. What? Yes. You're carrying my child? Look, I'll come back for you. No, you go nowhere. You can't leave me here. Just leave me. Come on, come on. Never do, abeg. Root am, root am, don't do. This one how much? This one how much? That very much, huh? Since morning I never talk. Since morning. I no know. Abeg, root am fast, root am fast. Root am, root am, root am, root am. Root am. This change dey na. People wan change for you. Since morning I dey bank. Huh? Dem no let me drop my money on time. So put money for bank. Dem go dey happy when you wan comot am na work. Abeg, do that thing. That one big. Ah, thief, thief, thief. Thief, thief, thief. Oga, that boy is a criminal. Which boy? That man is a criminal. Hey, wait, that boy? Yeah. Cool down, cool down, cool down. I mean, the criminal back for the start. Eh? I mean, the criminal. Hey, hold on, man. Hold on, man. Come on, come on. Come here, come here now. Hold on. This one. Hold on. Ah, so those guys, you follow dem go dey pursue. Idiot. Dem wan catch you. Dem wan catch you. Dem wan catch you well well. Oh boy, oh boy, wetin even dey this bag? E just dey pursue me, e just dey pursue me. I never even check wetin dey the bag. Eh? Because you know say we still move. Na true. We just rest small, you know. Get ourselves. Oh boy. Oh boy. Wow. Hey. We still move now, now. Very soon we go just move. We just try. Hey. Hey. So na una be the two bad boys wey no wan make we chop for this city, abi? How? You dey mad? Answer the question, you dey worry. Answer the question. Oya, give me the bag. Ah, bros, which bag? Dey mad? Give her the bag. Give me the bag. The Chris? Give her the bag. Bro, bro. If I slap, come on, give me the bag, or you dey mad? Bros, wait now. Give her the bag. See, they sent us to go and buy something from. If I slap you now, pause go comot for your head from. The Chris? Come on. Come on, come on, bring the bag. Come on. Bring it now, give me. The Chris. Come on, give me. Come on, get out from here. Some beef like you. Come on, get out. Fuck. You fall into our cabal. Don't pay your shelter. Idiot. Come on, get out of here. Will you get out of that place? You no catch am? Baba, they follow like this, follow dem go, they follow like this. Eh? They follow this way, follow dem go. You no catch am? Madam, you are wicked. Hey, hey. Madam, you are very, very Wetin happen now? You no catch am? Tracy. Tracy, you know if you follow, they follow like this, follow them by yourself now. I beg now. Una help me catch am. I beg wetin? Madam, you dey craze o. Those boys are bandits. Those boys are criminals. They are working hand to hand. So because of that small Abeg. Abeg, wetin now? 200,000 na dey inside the bag, and I go share am with una. I beg you, make una help me pursue am catch am. Madam, hold the money. We no care about the money. Go and chase them around. Madam, wait o, wait o. Na we say make you lose guard your bag. I beg una now. Na we say make you lose guard your bag. Abeg. See, ma tell you, for the next time, if you lose guard your bag for where I dey, na you go collect. Hey, I beg now. I beg. Hey, I don finish. Moku. Hey, e no go better for all this thief. E no go better for their generation. Na my, hey, God, my whole life savings na dem carry so. E no go better for them. Moku. Hey, hey. Hey, Baba, where help me catch am? Where I wan run reach? Yeah? Where I wan go? Hey. Calm down, calm down, calm down. You dey tell me make I calm down? Do you know hear wetin the man talk? 200,000 naira. 200,000 after my run. After my run. Wait, wait, wait. Chukwude, 200,000 naira so? You wan die? You get 200,000 naira. You get 200,000 naira. Oga, calm down, no. Make I calm down. Make I calm down. Make I calm down. See, I dey go inside. See, all die na die o. All die na die. If you don't follow me, stay. Chukwudeku. Chukwudeku. More. One day inside there. This one go do us do that thing. More. Very okay. Wetin happen? Wetin? Wetin you dey find? No, bros, I come collect my own share of money. You again? I don talk am say kpolokpolo dey use your eye. You no hear word? Bros, I'm on the same street with you. I come collect my own share of money. Yeah, so wetin? If I close my eyes, open my, oya, comot from here, sir. Comot for here. Get this man for here. Next place. I swear you comot for here. dey look me? Do dey worry you? You wan die? You wan die? Bros, all die na die. I wan collect my share of money. See, this thing wey you see for my house, so no be na stainless o. You dey hear me so? No be Machiavelli piece to be this o. Dey feel me so? I go release grenade for your head now. Then, comot for here before I reason you now. Comot for here! But bros, I want my own share of money. After my... Eh? Oh, you package come. Eh? Guy, so you dey use Odeshi? Eh? You dey use Odeshi? Sure say get levels. You get Odeshi. Guy, give me the gun. Make e send back this idiot. You get Odeshi, abi? Hey, abeg, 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 abeg. Abeg, bros, bros, I beg you. I beg you. I beg you, no kill this boy. No kill this boy. This boy no get sense. This boy no get sense. You no get sense, abi? You no dey hear word. You no dey hear word. I talk am say you no get sense. You no be like person wey get sense. I talk am. Bros, this boy dey smoke kolos too much. I don dey warn am. I dey warn am every time. No dey take kolos, no dey take kolos. You no dey hear word. Abeg. Eh? No, no, no. Wetin you dey talk like this? Make I collect my own share of money. Wetin you dey talk like this? Shut up. If I move, just follow me dey move. As I move, just follow me dey move now. Get out of here. No vex, chairman. No vex. Come on, come on, get out of here. If I see you for here again, eh, I go try get out give you now. Na the mad. Poor Kelebe. You so. Una get luck say I don collect this money. If not, ha, ha. Come on, bros, bros, bros. No, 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 wait, wait. Wetin be all this one now? I don't understand. You don do Odeshi. Person hold gun. You dey tell that you, abeg, you hold any weapon here? Come on, bros, leave that matter, joor. Ah, how person go hustle now? Hustle, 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 hustle. 200,000, 200,000. Na this man just collect for my hand like that. 200,000 naira. Ah, ah. Na your money? No, answer me, na your money? Guy, no dey do this kind thing. They go kill you anyhow for this town o. This thing na Lagos o. This boys know well o. No dey do this kind nonsense. Come on, bros, nothing dey sup, jare. Nothing dey sup. Which kind matter be that now? Oh boy, if to say we get our own gun, all these things for no happen. Now if you shoot, you shoot. Eh, but this one, you no hold gun. You just carry, carry, carry body. Wait, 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 wait. I no understand. You wan fight those men wey hold gun? Something dey worry you. Eh, no wahala now. This one don go, abi? Eh, to find another hustle now. Stop this kind thing wey you dey do. Abeg, abeg. I no go carry you come Lagos now. Make you come die anyhow. Stop this nonsense. So you dey fear? So you dey fear? Fear wetin? So you dey fear? Stop, stop, stop. They show you gun, they do. No, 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 no. Mama, you're still here thinking. How am I sure they got to Libya? How am I sure that they are not dead? How am I sure they've not even killed them? Eh? How am I sure? Mama, I believe they are still alive. My brothers are still alive. Then why haven't they called us? Give me like what behind now. Why haven't they called? They will call. Mama, just calm down. They will call us. See, it's not easy over there. That place is tough. Just relax. They will call us. Eh? Yes. Okay. Mama, please. You have to eat, yeah? I'm hungry. Ah, you will eat. I want to go and bring your food now. I said I am not hungry. I don't have any appetite. I'm not hungry. Leave me, leave me, let me think of my life, biko. I want to go and bring the food you eat. I said I'm not hungry. Hey. When did they leave for Libya? They left 2 weeks ago and I have not heard from them. Terrible things are happening to immigrants in Libya. Terrible things are happening to immigrants in Libya. But I pray they're safe. Hey, in Libya? Yes. Chineke mo. Hey, Father, you need to put them in prayers. You need to pray for them. I will pray for them. Okay. God will protect and guide them. Amen. He will shield them with his divine security. Amen. Nothing will happen to them. Amen. I will continue to pray for them. But I encourage you to fast and pray for them too. I will. That's it. God is in charge. Amen, Father. Yes. Thank you. God is in charge. Thank you, Father. Hi! In Libya. Yeah, okay. What are you doing here? I've come to hear good news. From the Bible. Who is talking about the Bible? So what good news are you? Good news from your children who travel to Obodo Oyibo, whether they have started sending dollars. Ebe. What does that mean? What do you mean by that? See, once they start sending dollars, just let me know. So I come and get repaid for the tubers of yam Ndubisi stole from my barn before I traveled. Jesus! Why is it that you are the only one in this village that see my children as thieves? I don't understand. I seem to be the only one they steal from. Bia nwokem, I trained my children in Jesus Christ's way. They are God's children. I take them to catechist all the time. They go for catechism. Did you ever hear in the Bible that Jesus stole from anybody? Eh? Ị nụrụ ya? You have come again. So you trust them? No, no, no. So you trust them? No, I won't trust them. I'll trust you. They are my children I gave birth to. That are Jesus Christ's children. They cannot steal. Don't ever come here to tell me this nonsense. See, if not because this thing I'm watching is the Bible, I would have dealt with you now. I'm just coming from church. You woman. Hey, that is not my business. As soon as they start sending dollar, just call me so that I get my money. That's what I'm interested in. As my husband, okay? As my husband. Come on, come see my apostle. Just send my money. That's all I want. This is a bad omen. You wan talk where you keep that bag, abi? You no go talk where you keep that wallet? Chairman, abeg. Chairman, abeg, abeg, abeg. You no go talk where the bag dey, where the big. Wetin be your own na? Oga, talk where you keep that wallet now. Chairman, if they leave me now, I will go and collect it. Wetin happen? Wetin happen? Na thief na. Na thief. Na thief. Hey! You know what? Hey! Where you keep the wallet? Where you keep the wallet? This is how we dey play with you. Bring am now, where you keep am? Where you keep am? Hey! Hey! Get up! Get up! Hey! Get up! Hey! Come on. Come on. Get inside. Come on, get inside. Complete like you. Auntie Nkechi. Auntie Nkechi, please wait. Hey. Oh my God. Ifo. Sorry. I just saw Brother Chuka with Auntie Ifeoma. Huh? Oh my God. The way they are seated there, I'm sure something very romantic is going on. Wait, what do you mean by serious and romantic? Very romantic. They were seated like lovers. I mean lovers. Come on, show me where they are. Come on, show me, come on, show me, come on, show me. Do you know why I brought you home? I brought you home so that you go blend and make we introduce you to the real block money, so that you go make money. You understand? The fact say you dey go rob, go dey thief small small thing, you get luck today o. If not, they for burn you. So, are you ready to join us? Wetin dey try reason you be say, you go make enough kpala kpala. Everywhere go choke, your account go burst. Your bankers, they go dey call you at your bank. You no understand? You go make enough cheddars, bro. So, enough money. You don kill person before? You never shoot person? Okay, make I tell you this thing, eh? If you wan make better money, if you want to make block, you go kill o. You dey hear me? You see that your brother, you fit kill am sef. Yes, you fit kill am so that you go make better money. If you no get money, you be nothing. You dey hear me? So you fit do anything to get this money. You dey hear? So are you ready? Otilo, same day game. Welcome to the BDG. Baddest dreaded gang. We'll package something like this, give you later. Come freshen up. Dirty. Come, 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 come. You go freshen up, make change this clothes. I'll give you one of my clothes wey you wear for now. Before you go do shopping. Yeah, move, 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 man. Go, go. Go try. Yeah, move, move, come, come, come. Come, this way, come. Inside! Get out! Where's the money? Where's the money? Inside, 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 inside. Where's the money? Inside! Inside! My name is Zach Orji, and I'd like to encourage you to watch quality Nollywood movies on Sonny Richie Nolly TV. My name is Frederick. My name is Yul Edochie. Go and subscribe to Sonny Richie Nolly TV.